Halo teman-teman, kembali lagi di channel YouTube aku, Travel Kids. Jadi di video kali ini kita akan membuat slime dari lem final. Nah ini tuh bahan-bahannya cuma sedikit aja ya, yaitu ada lem final, pewarna makanan, baking powder, sama air. Nah untuk alatnya kita biasanya suka pakai mangkuk sama sendok aja. Nah, jadi pertama-tama kita masukkan lem final ke dalam mangkuk. Aku pakainya sedikit aja ya. Nah, gini. Nah, udah mulai cukup ya. Yang kedua, kita pakai air. Aku pakainya tuh sedikit aja, sekitar 1 sendok aja, guys. Lalu kita pakai baking powder. Nah, kita masukin baking powdernya itu cukup 3 sendok aja, biar slime-nya itu mengembang. Lalu kita aduk-aduk sampai benar-benar mengembang. Nah, lihat guys, ini teksturnya udah kayak slime ya. Maybe ini tuh bentar lagi udah jadi slime. Terus aja kita aduk-aduk. Nah udah lengket kayak gini. Udah tidak lengket maksudnya. Ini enak banget ya. Lembut juga teksturnya. Nah kita kasih warna ya. Aku pakai warna pink. Pakai pewarna makanan. Nah kita masukkan aja 2 tetes aja ya. Terus aja kita aduk-aduk sampai si warnanya itu sampai warnanya tuh merata ya. Nah ini warnanya udah mulai rata ya. Udah cantik banget. Nah, sudah jadi guys. Gampang banget kan? Tidak lengket juga. Mungkin video aku sampai di sini aja. Semoga bermanfaat dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih teman-teman. Falling quite this high, falling into your ocean eyes, those ocean